Šetaju cura i dečko ulicom. Cura. Šta si mi kupio za rođendan? Dečko. Vidiš tamo onaj crveni Ferrari? Cura. A dečko. Isti takav lak za nokte. Hvali se deda od 85 godina doktoru da mu je mlada žena trudna. Ovaj ga potapša po ramenu i reče da ti ja ispričam priču. Išao lovac šumom i naleti na medveda, potegne za puškom i vidi da je greškom poneo kišobran. On uperi kišobran u medveda i, gle čuda, kišobran opali i ubije medveda. Deda će, to je nemoguće, sigurno je neko opalio iza njegovih leđa, a da on to nije primetio. Doktor, upravo tako, deda, upravo tako. Sedi jedan ludak i do sebe drži kesu s bananama i drugu kesu sa šećerom. Stalno uzima banane, guli ih, umače u šećer i baca ih kroz prozor. Ovom do njega dosadilo je da ga gleda pa ga upita. Izvinite, zašto bacate te banane kroz prozor? A ovaj će njemu, ne volim ih sa šećerom. Kihne neko u vojsci i pita ih Tito. Tko je kihnuo? Svi šute. Pita prvog vojnika. Jesi li ti kihnuo? Kaže ne. Pita drugog. Jesi li ti kihnuo? Kaže ne. I javi se dedica i kaže ja sam kihnuo. A Tito mu kaže na zdravlje. Ako ti je ovaj vic bar malo popravio raspoloženje, klikni pretplati se i pusti da ti svaki sljedeći video donese još jedan osmeh. Otišao Mujo u New York i uselio se u stan pun miševa. Isti taj dan zove vlasnika stana. Hello? Hello, what's the problem? You know Tom and Jerry? Yes? Pa, Jerry. Policija. Gdje živiš? Ja. Kod mojih roditelja. Policija. Gdje žive tvoji roditelji? Ja. Kod mene. Policija. Gdje živite svi skupa? Ja. Preko puta mog komšije. Policija. Gdje je kuća vaše komšije? Ja. Ako vam to kažem, nećete mi vjerovati. Policija. Reci. Ja. Pored moje kuće. Kupio glupan novi smart frižider prvi u ulici i hvali se komšijama da je sad potpuno moderan čovjek. Dođe komšija prvi dan da vidi šta to radi. Glupan ponosno otvara vrata frižidera i kaže vidi, on sam pravi led. Komšija ga pita, pa dobro, to pravi svaki frižider već 50 godina. Glupan ga pogleda uvrijeđeno. Ma znam, ali ovaj moj to radi pametno. Kako pametno? Pa kad god otvorim vrata, on svijetli. Komšija. To svijetli svaka žarulja unutra, glupan. Vidiš, a ti misliš da si pametan, a ne znaš da frižider radi na pokret. Onda zatvori vrata i kaže, evo vidi sad, svjetlo se ugasilo, to znači da me sluša. Komšija samo slegne ramenima, a glupan dodaje, a da vidiš tek kako mu pričam kad je mrak. Ako ti je ovaj vic bar malo popravio raspoloženje, klikni pretplati se i pusti da ti svaki sljedeći video donese još jedan osmeh. Došao glupan na besplatan test inteligencije u gradski centar. Sjedi on pred psihologom, ovaj ga pita, dobar dan gospodine, jeste li spremni za test? Glupan samouvjereno, naravno, ja sam se pripremio 3 dana. Dobro, prva stvar, šta je teže, kilo željeza ili kilo pamuka? Glupan bez razmišljanja. Željezo. Zašto? Pa zato što se pamuk lakše nosi. Psiholog zapisuje nešto pa pita. Dobro, a koliko ima kontinenata? Glupan. Koliko i televizijskih kanala? Samo što ja ne znam ni kanale, ni kontinente. Psiholog se već hvata za glavu. Glupan se nagne i šapne. Ali zato znam odgovor na zadnje pitanje. Ko je zadnje? Glupan. Pa ono kad završimo. Kupio lik GPS jer stalno zaluta. Kreće on autom, upali navigaciju, ona kaže skrenite lijevo, on ode desno. GPS ponovi, skrenite lijevo, on opet desno.
3. put navigacija kaže smirenije, molim vas, skrenite lijevo. Lik viče, gospođo, ne može lijevo, ja tu nikad ne idem. GPS duboko uzdahne i kaže, u redu, onda idemo kako ti hoćeš. Lik se nasloni i kaže, eto tako, kad se dogovorimo, sve ide. Navigacija. Ali samo da znaš, mi nismo stigli gdje treba. Lik, pa nisam ni ja stigo otkad sam se oženio, pa živim. Ako ti je ovaj vic bar malo popravio raspoloženje, klikni pretplati se i pusti da ti svaki sljedeći video donese još jedan osmeh. Kupio glupan pametni sat jer je vidio reklamu mjeri korake, otkucaje, spavanje i zdravlje. Dolazi kući, sjedi na kauč, ne miče se. Sat mu pokaže 0 koraka. On digne nogu i spusti 1 korak. Gleda on sat 10 minuta i kaže ženi, vidi što je pametan, broji bolje od mene. Kasnije mu sat vibrira, vrijeme je za šetnju. Glupan odgovara glasno, ne mogu sad, gledam televiziju. Sat opet vibrira, stvarno biste trebali ustati. On viče, pa ko si ti da meni naređuješ? Žena iz kuhinje, to ti je prvi put da te neko motivira. On odgovara, ako me motivira još jednom, bacam ga u WC. Otišao glupan kod zubara jer ga boli zub. Zubar ga smjesti u stolicu, upali lampu pogleda i kaže, moramo izvaditi zub. Glupan odmah pita, jel boli? Nećete osjetiti ništa, daćemo anesteziju. Glupan ozbiljno, doktore, imamo problem, ja ne volim injekcije. Dobro, možemo bez njih, ali malo će boljeti. Glupan, ali ne volim ni bol. Zubar ga pogleda i pita, pa šta onda voliš? Glupan, volim kad me puste kući. Zubar uzdahne, samo otvorite usta. Glupan, otvorim ja usta, ali da me ne boli razgovor. Život je pun obaveza, briga i ozbiljnih trenutaka, ali baš zato su ovi mali trenuci smeha toliko dragoceni. Ako ti je ovaj video pokazao koliko osmeh znači, nemoj da ga tražiš slučajno sljedeći put. Klikni pretplati se i dozvoli da ti smeh dolazi redovno, bez čekanja i bez muke, jer svaki dan zaslužuje da bude bar malo veseliji.